enn lalwa vini ki apel Judicial and Legal Provision Bill. Sa lalwa la amann ICTA Act ek azout bann kiksoz ladan pou mizele lapopilasion. Savedir, si nou pe gete ki pe arive dan Rose Hill, nou bizin per pou comment. Sa lalwa la, se enn lalwa ki finn azout bann mo, e seki komik ladan, bann mo kouma annoyance, bann mo kouma humiliation, bann mo kouma inconvenience. E seki sokan, sa lalwa la pa existe dan nou Oxford Legal Dictionary, so last edition. Ou feyte li, ou rode, si pa ena sa bann mo kom annoyance, humiliation and inconvenience, li pa existe. Donk, zot finn met bann mo ki telman vast, bann mo ki telman apepre, ek sa mo la, li pou fer sa lofans la elarzi a enn pwin kot li mem li anlev leleman dintansion. Savedir enn dimoun, li pa bizin ena lintansion annoy, li pa bizin ena lintansion imilie, li pa bizin ena lintansion koz inconvenience. Sa lalwa la ase pou fer an sort ki sa dimoun la swa arete e swa relase sou kosion. Se enn lalwa represif kot ninport ki, mo pe dir ou bien, ninport ki, si li fer enn komanter, li post enn video, li met enn foto ki kapav, swadizan, dan le sibzektif, agas enn dimoun, imilie enn dimoun e inconvene enn dimoun ki koz inkonvenians, sa dimoun la, li gagn drwa al lapolis, li met enn depozision, san mem sa dimoun la ena lintansion pou koz sa bann deli, entre guillemets, aret ou, larg ou lor kosion. Me se enn lalwa ki finn met an plas pou mizele lapopilasion. E anplis de sa, zot finn fer amann lalwa, zot finn fer li sort 5 an de prizon, zot finn fer li vinn 10 an servitid penal. Mo dir, enn lepe de Damoclès lor latet de lapopilasion, kouma ou ouver ou labous ou comment, sa lepe la kapav tom lor latet, ou mouri. Li al a lankont de lakonstitision, li al a lankont seksion 12, sapit 1 e seksion 2 de lakonstitision, ki garanti le drwa dexpresion e de la liberte.